Tere armsad teekaaslased, teeme kaardi lugemise. Millised suurepärased uudised on sinu poole teel? Selline positiivne tõstev kaardi lugemine, mill iganes tunned, et nüüd oleks vaja oma fookus ja tähelepanu tuua millelegi, mis on helgem, kõrgem, selgem, mõnusam, toetavam, et siis tänu sellele, et sa seda fookust hoiad, sa magnetiseeridki selle kogemuse enda ellu. Ja palume, et tuleksid appi meie kaitseinglid, vaimsed teejuhid, ülestõusnud meistrid, et tuleksid läbi just need sõnumid, mis on just tänasel päeval kohaseimad. Ja võta siit vastu, mis sinuga ühtib ja mis mitte, lase lihtsalt minna. Saad valida kolme gruppi vahel, 1, 2 ja 3. Minu nimi on Stella Shakti, olen Ekstrasens, kanaldaja, energiate õpetaja. Mul on hääl natuke veel ära, sest reisimisel, nagu ikka vahete vahel võib reisimisel igasuguseid asju ette tulla, aga ma olen juba taastumas, nii et vabandust, kui mu hääl natuke krõbiseb veel. Aga läheme siis kohe esimese gruppi lugemise juurde. Aitäh, kallid vipid ka teile toetuse eest ja kes tahab tulla mu kanali VIP liikmeks, saate seda teha vajutades videol olevale linkile ja saate ise valida, missuguseid boonuseid te kogeda tahate, et esimene grupp on siis see, kes näeb videosid varem kui teised kasutajad. Järgmises grupis saad sa lisaks vaadata ka iganädalaselt energiaprognoosed, parimal moel ette valmistuda, et olla energiatega hästi kooskõlas, kasutan siis Maia Asteegi kalendri lahti tõlgendamist ja enda sisetunnetust nendes videodes. Plus näed siis ka videosid varem kui teised, nii et kõik kõrgemad grupid näevad ka siis nende esimeste gruppide boonuseid samuti. Siis on meil olemas ka meisterloojate grupp, kes tahaks oma kaksikleegi või tõelise armastuse teekonda väestada, jõustada, et tõeliselt suurde edulainesse häälestuda, ka oma armuasjades ja manifesteerida oma ellu täpselt seda, mis on sinu hingega kõige enam kooskõlas. Ja on ka siis teemant südamete grupp, kes saavad kuulata kuutasu eest, mis on palju soodsam kui üks haaval minu koduleheküljelt meditatsioone tellides, plus näed siis ka kõikide teiste gruppide boonuseid ja saad vaadata varem videosid kui teised, nii et tule ja vaata, kas sind kõnetab miski ja oled teretulnud kogema ka e-koolitusi mu kodulehekülje kaudu ja kes soovib saate tulla ka eraseansile interneti vahendusel praegu. Aga läheme siis kohe esimese kaardi lugemise juurde. Nii, sina valisid selle kauni illustratsiooniga kaardi ja kui ma seda pilti tunnetan, siis mulle räägib see infovahetusest kõikidel tasanditel. See võib tähistada ka seda, et just nimelt armu asjades saab sinuni jõuda täpselt õige info, head uudised tulevad ja need uudised aitavad sul mõista ise ennast palju selgemini, kuna sinu hinge peegel, võimalik ka, et sinu kaksikleeg, sinu partner on sinu jaoks midagi erilist valmistamas, et sind on ees ootamas mingi üllatus, mille kohta sul veel aimu ei ole olnud, aga tänu sellele, et sa oled avatud sellele, et asjad saavad minna paremaks, positiivsemaks, uus õnnelik lehekülg on pööratud või just pööramises, siis tänu sellele avatusele sa oled ise magnet, et see sinu enda kõrge sagedus, mis eeldab imesid, lahendusi, võimalikusi, ägedaid, toredaid, seksikaid, rõõmsaid, sündmusi sinu elus, siis need kogemused ka sul ollu tulla saavad, aga sinu ülesanne siis praegusel hetkel on olla avatud. Et just nimelt selle avatuse energia endasse võtmine on praegu hästi oluline. Ja
ja vaatame siis, mida see kaardisõnum ütleb. Et ole tähelepanelik, milliseid omadusi sa teistele peale projitseerid, sest need kõik omadused, mida sa teistest näed, on tegelikult alati ka sinus olemas. Et need asjad, mida sa ei armasta, et ka neid kohti võid näha siis peegeldusena. Aga mida rohkem sa pöörad tähelepanu sellele, mis on hästi, siis seda enam selliseks see kogemus muutub. Ja suhete teemas siis, mida ma soovitan teha, on hästi kiita oma partnerit, et isegi kui sa oled vallaline, siis sa võid juba ette mõelda, tunnetada seda, et kui sa oled koos oma kallimaga, et kuidas te üksteist toetate, jõustate, kiidate, imetlete just neid positiivseid tugevaid külgi. Ja tänu sellele muutub teie suhe hästi toetavaks ja väestavaks, mitte ei ole selline pidev kritiseerimine, et näe, see ei ole hästi ja selle unustasid teha. Vaid et ikkagi panna selgelt tähele, et üle 50% meie infost, mida me välja anname, et see oleks ikkagi, et see oleks positiivne, tõstev, tunnustav, pane tähele kas või väikeseid detaile ja mitte siis ainult siis partnerlusuhtes oma kallimaga, vaid ka sõpradega, oma teekaaslastega, oma töökaaslastega, oma lähiringkonnas, et vaata, mis juhtub, kui sa hakkad tooma nendesse suhetesse rohkem tänutunnet, rohkem tunnustust, rohkem rõhutama seda, mis on inimestes hästi, et see võib vallandada mõnes mõttes täieliku laviini, kus inimesed avavad oma südame palju enam ja sa mõistad inimesi palju enam, ka miks nad sellised on. Ja mida avatumaks muutub suhe, mida julgemalt me väljendame kõiki aspekte, mitte ainult siis seda, et oogu hästi kõik on, vaid ka neid kohti julgeme jagada, kui ei ole alati kõik nii 100% jee, nagu tahaks, et oleks. Et siis see avab tegelikult hästi suure sügavuse ja sellise intiimsuse ja läheduse. Aga siis jah, panna seda tasakaalupunkti tähele, et endas oleks avatus ja positiivsus, siis sinu elluga need väga imelised uued uudised ja üllatused tulla saavad, sest elu tahab meid pidevalt tegelikult üllatada ja see võib sulle tulla üllatusena too. Elu tahab tuua häid ja positiivsed üllatusi. Aga nii see tõesti on, kuna see maailm koosneb armastuse energiast, siis tegelikult armastuse kõige kõrgem soov on see, et me kogeksime hästi suurt armastust, et me kogeksime nagu tõeliselt nagu muinasjutulist sõitu siin planeedil. Ja kes veel seda ei koge, siis võib tunduda, et mis sa räägid, Stella, aga kes juba oma südame nii palju avab, et julgeb öelda universumile, et okei, aga näita universum, kuidas need positiivsed üllatused tulla saavad, siis sellega me mõnes mõttes astume partnerlus suhtesse eluga ja elu saab meil hakata näitama, et isegi kui see alguses sinusest tuleb ka trotsiga või jonniga, et okei, elu näita, siis kuidas see koht siin laheneda saab, siis sa võid tähele panna, kuidas tänu sellele just nimelt jälle see avatuse sõnum tuleb hästi selgelt läbi. Et just tänu sellele avatusele, et sa oled valmis nägema asju uuel moel ja kuud moodi kogemusi vastu võtma, siis saavad sulle tulla väga head uued ideed. Ja need uued ideed, kui sa neid siis rakendad, tuleb mingi inspiratsioon, et mina võiks helistada sellele inimesele või ma võiksin tegelikult selle asjaga praegu tegelema hakata, et näiteks suuremat küllust luua või et ma võiksin pakkuda inimestele seda, mida ma juba oskan. Et mingisugune uue kogemuse üllatus on sinu poole teel. Võibolla on mingid inimesed, kes on mõelnud, et kuule, et see inimene on nii tore, et võiks temaga koos midagi teha. Ja tänu sellele, et sa oled just nimelt avatud,
sa ei ole oma energiakeha sulgenud ja sa oled vastuvõtlik uuele uudsusele, värskenemisele, sellele, et jah, elu muutubki ja muutub paremaks, siis tänu sellele sa õpetad oma teadvust, mis on mõnes mõttes võib-olla alles nagu vastsündinud beebi väga, väga nagu, kuidas ma ütlen, nagu algaja tunnetuses, et sa tunned, et mingis kohas sa oled täiesti nagu õpid alles käima või õpid alles tähti või õpid alles lugema mingil tasandil oma teadvuses, siis tänu sellele, et sa julged olla selles avatuses, et ennast edasi arendada ja oma suurepäraseid andeid ja talente lihvida ja poleerida ja pakkuda maailmale, siis tänu sellele saavad alustuda väga võimsed, imelised uued ja edukad projektid. Nii et mõnes mõttes praegu, mis on siin sündimas, ongi sinu enda uuesti sünd, sa sünnid tänu sellele kogemusele, kus sa praegu oled, kus sa võib-olla oled tunnud, et ma olen nagu vanast kestast välja kasvanud, aga seda uut veel nagu päriselt ei ole või ma ei tea, kus mu tiivad kannavad või et kas nad kannavad piisavalt hästi mind, siis tänu sellele, et sa lubad endal tunda ennast uuel moel, et näiteks nii, et ma otsustan, et ma olen armastuse teenistuses ja armastus tahab mulle parimat. Ma olen valmis vastu võtma selle uue nägemuse, uue inspiratsiooni, uue otsuse. Ma võtan vastu otsuse eladagi nüüdsest täiesti uuel moel. Et sellega sa paned aluse fundamendi uutele edu kogemustele. Et edu voog ja rõõm hakkab peale sinu otsusest, et nüüd ma valin elada õnnelikuna. Universum aita mind. Niilus, väljast tuleb meil praegu päikega välja selle peale, kui ma seda ütlesin, et universum ka hästi toetab sellist südamest palvetamist. Et me küsime elult, mida me siis tegelikult tahame ja need õnnelikud uudised, mis sulle tulevad, tulevadki läbi suhtlemiste ja võimalik, et sul on ka endal teistele mingisugust infot jagada, oled sa mingi laadi õpetaja, konsultant, oma töö ülesannetes on sinu ülesanne suhelda, siis läbi selle, et sa tood oma suhtlemisse uue kvaliteedi, hakkavad sulle tulema head uudised, võimalik, et ka mingit laadi edutamine või ka uus positsioon, et kuidas inimesed sind näevad. Võib-olla sa alustadki mingi uue elukutse praktiseerimisega ja see hea uudis, mis sulle siis tuleb, ongi see, et sind vajatakse, et elul on sulle palve, et sa jagaksid veelgi enam seda, kes sa oled. Et kuidagi selline elukutse sulle on tulemas, elu kutsub sind jagama oma teadmisi, oma oskus ja oma andeid. Ja vaatame ka siit kaksikleegi kaartidest. Kaksikleegi kaarte saate siis ette tellida. Praegu on need siin käsitsi kirjutatud, aga on tulemas siis sellised kaunid kujundusega kaardid. Aga kaksikleegi kaartidest tuleb sulle sõnum. Ma mõtlen su peale just praegu, et kui sa oled siin igatsenud sügavamat partnerlust, millest me siin täna alustasime seda lugemist, siis tea, et see, mida sina tahad, mis on sinu unistus, mis on sinu soov, on ka elu soov sulle pakkuda ja kui sa oled igatsenud enda ellu tõelist armastust, siis tea, et see on sulle tulemas. Te olete juba energeetiliselt väga hästi ühenduses, aga selleks jah, siis see avatuse
ja positiivse mõtlemise koht on väga-väga vajalik. Ma olen ise kõrvalt näinud kaksikleeke, kus ma näen, kuidas inimesed blokivad ennast ära ja tänu sellele nad ei kohtu füüsilises reaalsuses, kuigi ma tean, et nad on kaksikleegid, aga kuna nad on mõlemad veel selles mentaliteedis, et veel ei ole õige hetk või ma veel ei ole valmis või mingisugused sellised uskumused on seal nii tugevalt, et siis elu ei lase veel kokku saada, et see suhe ei hakkaks just kui vasaku jalaga peale. Et võibolla üks hea praktika ongi hommikul see, mida sa võiksid teha, et hommikul, kui sa üles ärkab, paned kõigepealt parema jala maha, siis vasaku jala ütled aitäh, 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 et kõik läheb kõige kõrgema plaani kohaselt. Ma olen avatud imedele, ma olen avatud lahendustele, ma olen avatud õnne ja rõõmu võimalikusele. Ma võtan vastu head uudised elult. Kõikides eluvaldkondades võib mul minna nüüd väga hästi. Ma olen seda otsustanud, ma väärin seda, ma valin kogeda seda kogemust, et ma väärin. Iga üks ise otsustab ja valib ju enda sees, et missugust elu sa magnetiseerid. Me oleme magnetina toimivad inimestena, nii et sinu sõnum on siis väga lihtne. Kõik hea on võimalik, sul on uksed avatud, soovid sa uut suhet, uut edu kogemust, kõik on tulemas ja head uudised on su poole teel, nii et hoia hästi selget meelt, pane tähele, et üle 50% su mõtetest oleksid alati positiivsed, palveta, küsi, looda ootlused, läbi tänu tunde, nagu see kogemus olekski sul juba täitunud, mitte selle tundega, et mul veel ei ole, vaid selle tundega, et jah, juba on, juba toimib, juba voolab, aitäh elu, et sa näitad, kuidas see käib, ma olen sellele rõõmule ja õnnele täielikult avatud. Selliselt mina treenisin ennast omal ajal, et oma kaksikleegiga kohtuda ja oma ellu luua need kogemused, millest ma olen nii pikalt igatsenud. Ma igatsesin väga sellist elu, et ma saaksin ringi reisida, näha inimesi maailma looduses olla ja teha seda koos oma kallimaga. Ja tänu sellele ma saan teiega jagada neid teadmisi ka, et ma jagan enda kogemusest, mida ma olen ise läbi teinud. Ja mis on toiminud, nii et see ei ole lihtsalt teooria. Pane see praktikasse ja vaata, kuidas see eluvoog sind kandma hakkab. Et väga, väga suur aitäh, et sa oled meiega siin planeedil ja aitad seda valgust ja armastusse sulandumist täide saata ellu viia. Sinu panus siin planeedil on oluline. Mina siit kohalt tänan, õnnistused. Aitäh, kallid vipid, teile toetusest ja soovin kõikidele imelist voogu. Juhu on natuke vett, siis läheme gruppi number 2 juurde. Nii, tere, kallis grupp number 2. Sina valisid selle väga imelise sümbolika kaardi. Võibolla sul on selle jaoks mingi oma kindel tähendus, võibolla see on sinu jaoks väga oluline märk, et sa seda praegu näed. Ja võimalik, et sa valisid sellega niisama, siis tea, et see valge tuvi sümbol võibolla väga oluliseks märguandeks sulle tulevikus, et just neid kohti tähele panna, kus sulle see sümbol või reaalses elus siis valge tuvi ennast ilmutab. See näitab, et sa oled õigel teel, õigel ajal, õiges kohas, teed õiget asja, sa oled oma hingega hästi kooskõlas. Ja see, kuidas me oleme loodud siin planeedil liikuma, sõltub väga palju meie enda otsustest, eks ole? Et sa ilmselt tead seda, et sinu mõtted, sinu sõnad, sinu otsused loovad sinu reaalsust ja see, missuguseks oma reaalsuse lood,
on nüüd täiesti vaba valik, et ei ole kohustust, et sa pead looma nüüd sellise reaalsuse või teistsuguse, et igaüks ise valib, kas sa tahad rahulikku kulgemist või kiiremat edasi liikumist. Oma kogemustes võib-olla tahad just, et elu tempo muutuks rahulikumaks, et siis ma tunnen, et see kaardi sõnum ütleb, et aga küsi elult, kui sa tahad mingis teemas kiirendust, palu kiirendust. Kui sa tahad ellu rahu, siis küsi seda rahu, et sa saad seda tempot ise sättida läbi enda palve ja läbi enda otsuse. Ja need sõnumid, mis sulle siis tulevad, need positiivsed sõnumid räägivad sulle sellest, et sa võid rahuneda. Et suure tõenäosusega tulevad su ellu inimesed ja situatsioonid, mis hakkavad sulle peegeldama ja näitama seda, et kõik on hästi. Sa võid rohkem lõdvestuda, rohkem rahuneda, et sinust hoolitsetakse, sinu üle valvatakse ka valgusmaailma poolt, nii et sa võid saada ka neid sõnumeid läbi oma meditatsioonide, läbi reiki, seansi praktikate, pane siis tähele, kui sulle need rahusõnumid tulevad, et siis ka rakenda see rahu otsus enda tegudesse, et siis näiteks ka sügavam hingamine ja rahulikum elutempo võib sind praegu just sellele positiivsele lainepikkusele hästi aidata, et rabelemise asemel pigem aeglusta aegajalt, kui sa vähegi saad, tee selliseid rahupause oma tegevuste vahel. See tõstab sinu vibratsioonitaset ja need head uudised saavad kõrgemas sageduses palju kiiremini sinu ellu tulla. Sõnum kaardilt on siis järgmine. Sa võib-olla ei mõista alati, miks mingid asjad juhtuvad, aga kõigeks on alati olemas, kõige all on olemas kõrgem eesmärk, miks mingid sündmused just niimoodi praegu lahti rulluvad. Ja läbi segaduse sa näed, kuidas varsti kõik asjad lähevad õigele kohale, et kui elus on ka selline tormisem, keerulisem aeg olnud, siis need uudised, mis sulle tulevad, sa saad aru, et selleks pidi see asi juhtuma. Okei, seda ma praegu siis õppisin, et mida sa võid teha, sa võid luua sellise taotluse otsuse, kuna elu toimiks siis läbi meie enda taotluste otsuste, mida ma tunnetan, et siin kohal võiks luua otsus, et aitäh, et ma näen maailma rahu silmadega, aitäh, et ma mõistan läbi rahu, aitäh, et ma kogen sügavat rahu, ükskõik, mis mu elus toimub, minu sees on alati rahu ja usaldus ja aitäh, et ma lasen asjadel südamega kooskõlla häälestuda, ma annan loa endal elada täielikus harmoonias looduse ja loomulikusega. Ja vaatame, missugused head uudised siin veel gruppi number 2 saavad ees oodata. Sa võib-olla ei ole aru saanud, aga sa mõistad ja sul antakse peatselt veelgi selgemalt mõista seda, et ükskõik, mis su elus praegu on toimunud, kui sa oled jäänud oma hea enesetundega võimalikult palju kooskõlla, siis oled annud endast parima, nii nagu sa oled sellel hetkel osanud, siis sa võib-olla ka oled enda arvates eksinud, ükskõik, mis su elus on toimunud, sul antakse mõista, et kõik oli täiuslik, et need inimesed, situatsioonid, mis lahti rullusid,
need pididki täpselt nii olema ja see toob sulle hästi sügava hingerahu. Sa saad aru, et see, et ma näiteks ütlesin sellele inimesele sellel hetkel sellist asja, mis võib-olla ei olnud kõige mugavam sulle või sellele kogejale, siis tänu sellele sündmusele, et sa niimoodi käitusid, ükskõik mis pidi see oli, ükskõik mis hinnangu sa sellele oled annud, sa saad aru, et täpselt nii pidi olema, sest see käivitas õiget sündmuste ahela, mis aitas mingisugustel kogemustel jõuda taas valgusesse. Nii et ma ütleksin, et sinu põhiline sõnum, kallis grupp number 2, on see, et sa ei ole midagi valesti teinud. Et sa ei pea seda ego kihti nii palju närima, et kas ma tegin õigesti või valesti, kas pidi nii või naa. Et selline pidev nagu mineviku, nuleb sõna nämmutamine, et ärge palun solvuge, nagu selle mineviku analüüsimine ja vaatlemine ja pidev enda energia mineviku tagasi toomine on ebavajalik ja sa saad sellest aru. Võimalik, et sul ongi vaja kõigepealt otsus enda sest teha, et universum näita, kuidas see kõik täiuslik on olnud, miks see kõik vajalik on olnud. Ja tänu sellele, et sa selliselt otsustad ja valid maailma näha täiuslikkuse tunnetuse kaudu, ehk usalduse kaudu, et sa usaldad elu, siis tänu sellele tuleb sulle ka peegeldusena see hea uudis, et kõik on hästi, et ei olegi vaja üldse sul millegi pärast muretseda, vaid tea, et algallikas läbi sinu ei eksi, et kogu aeg on puhas algallika voog su elu loonud ja loob ka edaspidi ja selles ei ole valesti tegemisi. Isegi kui sa inimlikus mõistes, ma ei tea, jäid kuskile hiljaks või ütlesid midagi, mida viisakas inimene ei ütleks või kuidagi oled mingist takti tundest enda arvates kaugemale läinud, siis need peegeldused nendele inimestele on just vajalikud olnud, et nendes käivituks mingi protsess tänu, millele nemad jõuavad enda see suurte hingelisse vabadusse tegelikult. Nii et selline rahu ja vabaduse kinnitus tuleb sulle maailma poolt. Ja kaksikleegi kaartides tuleb sulle sõnum, vali stabiilsus meie suhte hoidmises. Mida ma tajun on siis see, et kui sa oled praegusel hetkel kaksikleegi suhtes, oled oma tõelise armastuse leidnud, sa oled ära tunnud, et see inimene on sinu hinge peegel, ta on sinu hingega see sama essents, ta oled üks ja see sama essents, siis ei ole mõte, et sinna tuaalsuse mängudes üldse minna. Tuaalsuse mängud ongi siis õige vale, oleme koos, oleme eraldi, sellised nagu pendeldamised erinevate pooluste vahel. Et seda sul elu palub, et sul ei ole vaja seda mängu üldse mängida, et sa oled juba tõusnud oma teadvuses puhtasse algallika valgusesse kohale. Sa võib-olla ei ole sellest alati aru saanud, aga sa tegelikult juba oled, sa oled valguses, sa oled puhas valgus, sinu essents on puhas süüta, puhas kanal kõikid ümbritsevate jaoks ja ise enda jaoks ka, et need uudised, mis sulle tulevad, võivadki siis sulle siis kinnitada seda, et ei ole mõte, et üldse minna sinna meele ja ego tasandi võitlustesse ja mängudesse lihtsalt rahuneda selles stabiilses rahu hoidmise oskuses, näed, kuidas kõik just kui tormituules on pusletükid üles keerutatud, aga kui sa
valid endas jääda rahusse, siis lähevad kõik pusletükid omale kohale iseenesest täiesti pingutuse vabalt. Ja võimalik, et see uudis, mis sulle tuleb, ongi see, et sinu, kui sina oled kindel oma armastuse olemuses, sa oled kindel selles, kes sa oled, et sa oled puhas valgus, sa oled puhas algallika väljendus siin maa peal, siis ka sinu partner kinnitab seda sulle oma sõnadega. Ta tunneb sind ära läbi selle, et sina tunnetad ennast ära, et sa tunnetad, kes sa tõeliselt oled, et sa hoiad seda stabiilset tunnet. Ma mäletan, mina olen puhas valgus, ma olen puhas Buddha essents, ma olen puhas algallika väljendus. Ja sa tunnetad seda oma kehas, mitte lihtsalt mõtetes, vaid lased selle kogemusena, mis on mõnes mõttes meeleülene, see on kõrgemal kõikidest sõnadest. Sa lased selle kogemuse oma kehas täielikult rahu ja stabiilsuse kogemusena. Siis sa hakkad saama peegeldusi, kuidas inimesed, sinu kallim või ka sinu sõbrad, kes iganes, kellega iganes sa kohtud ja suhtled, kuidas ka nemad tänu sinu eeskujule, sinu inspiratsioonile tulevad samuti oma puhtasse valguse olemusse, nii et see on selline heas mõttes nagu nakkus, et sa nakatad teisi oma rahuga ja oma just selle stabiilse ja meelekindla olekuga. Sellised sõnumid kallis grupp number 2. Loodan, et said siit endale kinnitust, mida sa juba tead, aga et sa tunned ära, et sa võidki selles teadmises olla veelgi rohkem juurdunud oma valgusolemuste. Ja keda need teemad enam huvitavad, siis näiteks reiki, maagilise reiki interneti koolitusest sa võid saada palju abi, et saada nii meeletasandil rohkem aru, aga ka tunnetuse tasandil õppida endasse seda valgust enam ankurdama, siis olete teretulnud ka näiteks seda e-koolitusena kogema. Ja suvel on siin plaanis teha ka kohtumisi, kus me saame inimestega koos seda just samas ruumis, samas energiaväljas, seda oskust veelgi võimendada ja tajuda ja ankurdada ja armastada ennast ja seda maailma uues rahuvõtmes, nii et võid vaadata mu tegemiste kohta inspiratsioonikool.ee. Sellised sõnumid, kallis grupp number 2, soovin teile südamest rahu ja usku iseenda algalliku olemusse. Ja meeles, et sa oled täiuslik. Täpselt nii, nagu sa oled. Universum läbi sinu ei ole teinud vigu ja ei tee ka tulevikus vigu. Sa võid selle koha täiesti kõrvale panna. Usaldada, et sinu spontaanne voog on alati õige. Täpselt nii ongi vaja, nagu sa parasjagu tunned, tahad öelda, tahad midagi teha, siis see on alati, see on algallika kõrgeim tahe. Ja kui sa kahtled, sa võid alati öelda, olgu iga minu sõna, mõte ja tegu alati kõikide kõrgeimaks hüvanguks. Sellega sa lood sellise kaitsva filtri, kus sa alateadlikult sa ei saa minna kõrgema tahte vastu, aga mul on tunne, et sa oled seda juba mingis mõttes enda sees otsustanud, kas selles elus või mingis teises kehastuses, nii et see peaks sinu jaoks olema hästi tuttav ja kodune tunne elada armastusena, armastuse nimel elada. Õnnistused, aitäh teile kuulemast, vaatamast, kommenteerimast, laikimast, aitäh kallid vipid teile toetusest, südamest, õnnistused kõigile.
läheme vabandust nii, läheme gruppi number 3 juurde. Tere armas, sina, kes sa valisid selle väga põneva illustratsiooniga kaardi. Kui ma tunnetan ja vaatlen seda pilti, siis mulle kõneleb see kaart sellisest sügavast enda sees küpsenud idee välja tulemisest. Ja ma tunnetan, et need uudised, mis sulle võivad tulla, ongi seoses sellega, et sinu anded ja talendid, mis sinus on olnud võib-olla mingid kohad juba nähtavad, siis sul antakse mõista ja sa hakkad nägema, et sul on tegelikult veel palju rohkem, mida maailmaga jagada. Ja see, mida sa võiksid jagada, et inimesed vajavad seda, sul antakse märku, et nüüd on õige aeg, nüüd tee seda, avalda see raamat või kirjuta see artikkel või loo see video või tee enda YouTube'i kanal või nagu kuidagi selline sünd, mis su sees on nagu küpsenud võib-olla aastaid, võib-olla aastasadu, võib-olla aastatuhandeid lausa. Et see, millel sa oled enda sees lasnud küpseda aja jooksul, mingid teadmised ja taipamised ja arusaamised ja struktureerimised enda sees, mõtete korda seadmised, et nüüd on aeg see tuua nähtavale, et elu annab sulle mõista, et nüüd on õige hetk. Ja kaardi sõnum on siis järgmine, et vaata enda sisse. Et vaata, mis sulle selliseid tundeid toob, mida sa praegu oma elus koged. Et kes tunneb sellist suuremat rahutust, see võib olla märguandeks selle kohta, et sul vaja edasi liikuda. Et need uudised, mis sulle siis võivad tulla, ongi see, et nüüd on aeg muuta midagi, mis on senini olnud selliselt toimiv, mis varasemalt just kui oli, sa tundsid rahu ja nüüd tunned rahutust. Mina olen elus hästi palju kogenud seda, et enne kui elu mind kuskile edasi järgmisesse kohta suunab mingit energiat, mingit valgust võimendama ja väestama, siis mul on hästi sageli olnud teadmatuse tunne. Ja siis ma olen vaadelnud enda sisse, et mis asi see mulle selle teadmatuse tunde toob. Ja siis ma saan aru, et mul on vaja midagi sellist uut luua, mille kohta mul varasemalt ei olnud aimdust. Ja selles teadmatuse tundes tekib minus ihalus ja soov teada ja mõista ja näha. Ja kogeda, et ükskõik, mis tundeid sa tunned, siis vaata alati, kuhu see tunne sind edasi suunab. Missugune on see uus iha või soov või kutse, sisemine kutse, kuhu elu sind siis tänu sellele tundele edasi kutsub. Vaatame, mis uudised sulle siis võivad siin tulla, mis laadi muutust või soovitust elu sulle siis toob. No siin tuleb väga selge sõnum, et sa saad need vastused hästi selgelt ise enda seest, sest et praegu, kui sa oled soovinud, mida iganes sa oled soovinud, kui su selline sisemine põlemine mingist suunas on olnud, et siis sulle saadetakse pidevalt seda inspiratsiooni, et pane tähele, kui sa mediteerid, mis mõtted sulle tulevad, missuguseid tegevusi või otsuseid või valikuid elu palub, et sa nüüd ette võtaksid. Sest et üks asi on mõelda, aga teine asi on ka kõik need ideed tegudesse panna.
ja praegu, mida ma tunnen, et sulle tulevad väga head uudised seoses sellega, et asjad lähevad paremaks, et sul on, mida jagada, sul on inspiratsioon, sul on olemas, sul on juba on olemas, sinu sees juba, nagu siin illustratsioonil ka see puukujund, väikse puu, elupuu, armastuse puu, juba sul on, see idee on sinus juba sündinud. Et need uudised, mis tulevad, ongi siis seoses sellega, kuidas seda teha või kuidas see nüüd ellu rakendada, mida on vaja praktiliselt teha. Näiteks oled maalikunstnik ja sul on juba need ideed olemas, mida maalida. Võib-olla tulevad ka inimesed, kes tahavad just sinu pilte ja küsivad, et kuule, et kas sa midagi maalinud ei ole viimasel ajal, et kui tunnen, et tahaksin midagi, aga praegu ükski pilt nagu ei kõnetanud, aga mul on tunne, et sul on midagi sündimas. Et vaata ka selliseid inimeste sõnumeid ja märguandeid endale kui teejuhti. Et kui sa ise ei ole enda inspiratsiooni enda sees uskunud või usaldanud lõpuni välja, et siis pöördu oma sisemuses, oma palves algallika poole ja küsi, las tulevad need sõnumid siis läbi inimeste mulle. Mida mul on vaja praegu mõista, mis mõtte lõnga otsast mul on vaja praegu kinni hakata, las tuleb mõni inimene ja ütleb mulle. Ja usu mind, sa tunned selle koha täpselt ära, kui see inimene tuleb su juurde, ütleb sulle selle lause, sa saad kohe aru, aa, selles suunas on vaja liikuda, aa, seda pilti on vaja maalida, aa, seda kogemust on vaja äratada. Et kuidagi selline elu raputab siin praegu natuke, ma tunnen, selleks, et sa ärkaksid üles arusaamisesse, et sa ise lood, sina lood, sa lood kogu aeg oma mõtetega, kui sa lood mõttega, ma ei tea, kas need inimesed ikka tahavad neid pilte või ma ei tea, kellele need üldse meeldivad või saate aru, siin on vaja oma mõtte tasand tuua harmooniasse looduse mõtte tasandiga. Looduse mõtte tasandil ma pean siis silmas seda iha, luua, ilu, armastust ja küllust ja rikkust ja rõõmu ja edasi liikumist, et loodus kogu aeg suunab meid suuremasse edulainesse ja nüüd need uudised, mis sulle tulevad, ongi siis kinnituseks, et jah, see, mida sina tahad anda, maailm tahab vastu võtta. Ja kui sa need inspiratsioonid saad, võta need tänuga vastu ja ütle, täpselt seda sõnumit mul oli vaja, täpselt seda sümbolit ma ootasin, täpselt seda kohta oli vaja, et julge seda endale tunnistada, võib-olla tahad ka sellele inimesele väljendada seda, et lase voolama see, mida sa oled just kui enda sees küpsetanud, et see voolama minemine võib alguses tunduda, et see on nagu vaevaline või ma pean nüüd täitsa uut moodi asju tegema või ma nüüd hakkangi tegema seda, mis ma olen unistanud. Aga kui sa hakkad ühest otsast peale, siis sa võid näha, see ei olnud üldse raske, et see peale hakkamine on see, mida elu kutsub sind looma ja hea uudis on see, et nüüd ongi õiged. Nüüd ongi õiged. Võib-olla sa tunned juba selle video kaudu ära, et Stella täpselt seda mul oligi vaja kuulda. Võtame ühe kaardi ja siit kaksikleegi kaardipakist ka sulle. Tunded juhatavad meid kogu aeg hea tundega elades, juhatab maailm meid kokku ja saame olla koos. See võib olla sõnumiks täiesti vabalt selle kohta, et kui sa oled vallaline, siis jaa. Kui sa teed oma südame järgi, sa teed seda, mida sa armastad, siis sa oled automaatselt magnetiks. Tõelisele armastusele. Tõeline armastus koosneb siis kahest komponentist.
tõest ja armastusest. Sa teed tõesti seda, mida sa päriselt armastad ja sa armastad seda, mida sa teed. Nii et kõik sinu elus harmoniseerub tänu sellele, et sa valid avada oma südame ja jagada oma südame varandust maailmaga. Sellised sõnumid, kallis grupp number 3. Soovin teile südamest imelist voogu. Loodan, et saite siit ühtest kasulikku. Ja edasi liikumiseks sellist mõnusat särtsu, nii et väga põnev. Võite siia alla jätta ka 3 südant, kes selle 3. Gruppi valis. Väga põnev teada, kes tahab ka jagada, mis põnevaid uusi asju tahate maailmaga jagada või luua. Olete teretulnud ka siia alla kommentaarides oma kogemust ja ideid jätma. Võib-olla leiad ka mingeid mõttekaaslasi või toredaid inspiratsiooni hoogusid. Julge olla inspiratsiooniks ja luba sellel inspiratsioonil oma süda särama panna. Kui sa lased endal kogeda, mis sa tegelikult kogeda tahad, siis on selge see, et ei tule mitte ainult ühes eluvaldkonnas head uudised, vaid tulevad kõiges, sest et seda siis on vaja jagada veel. Et ükskõik, mida sa tahad. Et hakkame sellest peale. Elus on nii, et kui sa teed midagi, mida sa päriselt armastad, lähevad teised eluvaldkonnad ka õigel ajal õigesse kohta, kui sa oled hea tundega kontaktis, kui sa teed asju hea tundega. Nii et lase enda heal tundel. Ükskõik, mis sind parasjagu inspireerib, on hea tunne minna jalutama, mine jalutama. On hea tunne helista, on hea tunne süüa, söö. On hea tunne puhata, puhka. Et kogu aeg jälgi seda tunde järgi elamist. Siis sa võid näha, kuidas kõik hakkab mõnusalt omale kohale loksuma. Ja küsi siis elult kinnitusi. Kui sa tahad rohkem kinnitusi, siis küsi elu. Too mulle kinnitusi ja siis sa näed, elu toob sulle kinnitusi. Õnnistused, aitäh kallid vipid teile toetuse eest. Mingu kõikidel, kõik kõige kõrgema plaani kohaselt armastuses ja rõõmus. Kõike head!